Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, ini di desa Purwodadi guys, banjir. Boleh ora? Jero. Jero le ya. Wah, sepeda wae semua no. Ora iso lewat ya? Rawani lah. Sepeda semua no kae. Berukul berarti. Ini pemakaman Purwodadi, Kecamatan Waisulan. Lewat sana aja. Kamu enggak nyukur kan? Enggak. Lautan sementara. Putar balik. Sawah ya? Sawah. Akibat hujan semalam, puluhan hektar sawah terendam banjir. Masih di desa Purwodadi guys, ini sudah ada tanaman padinya, ini terendam air. Alinya kayak rokok kali ya. Tanggulnya jebol. Woi. Kalinya kayak temen ya. Guys, sungainya hampir luber. Pintunya nggak bisa ngebuka, tingginya sama. Malah balik lah. Iya. Kita balik lagi guys. Listriknya itu ya, banyak listrik di sini guys. Sawah-sawah terendam air semua.
Oke, sekian dulu guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.